Enod sa gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro iyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 5 sakto nin hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halik sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kan Newsbase asin kan Mega Force Patrol, ako pan sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, marhay na hapon. Please go ahead. Nagapareser ka sa bago sa regular na sesyon kan Sangguniang Bayan kan Pulangi ang bago pa sa nangasumir na Chief of Police kan Pulangi PNP sa persona ni Police Lieutenant Colonel Henry Red. Hali ini sa Masbate, nalipat digdi sa Pulangi kung sa inipigpapasalamat ka na sabing COP na magserbi sa diri niyang lugar kung sa napagaraman na tubong Pulangi anasabing hepe. Pig-akomodar ini sa konseho asin pinag-introducer kay ni ang sayang sa diri asin intensyon na digdi siya magserbisyo sa ginikanan niyang lugar. Sa ibong nalado si dating Chief of Police Police Lieutenant Colonel George Meneses yauna sa Albay PPO. Mientras tanto, pig-asigurar kan bagong opisyal kan Pulangi PNP na magiging visible ang police lalo na sa University Belt. Regular na pagbisita sa mga barangay asin aktibadong koordinasyon sa mga opisyalis nin barangay. Katakod kay ni ansaro sa i-neutralize kan na hepe iyo ang pagparadakol kan na mga open mapler na mga tambutsonin mga motorsiklo sa pagsabing dakol na ang mga reklamong nakakanto sa karaman kan Sangguniang Bayan asin sa mismong COP. Nagkapiras na ini sa mga plano programa niya digri sa Pulangi kung sa gabos ini nakaangkla sa mga polisiya asin programa kan presenting liderato kan Philippine National Police. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Chief Jimmy. Diretso kan bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Karen Nicole Ala. Karen, good afternoon. Go ahead. Daing kasiguruhan ang tagapamayukan Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o JVDAP sa posibilidad na makakapag-soft opening na iningon nga na taon o mas kinuarin sa bulan na ini susog na iyan mismo kay Dominador Concepcion ang Chief of Hospital kan JVDAP. May relasyon iyan sa kahandaan kan pagpapakarhay na ospital sa Tuburan, Ligao na mabuksa na para sa publiko ngunyan o baski sa sunod na bulan. Segun kay Concepcion, arayo pa ini sa pigta-target na soft opening dahil lang tadakulang aasikasuhon padigdi ang lisensya kan mga fasilidades na kung siin sa iyang pinaliwanag sa pagdangog sa sanggunian panlalawigan na daiman pwedeng basta-basta sa nagamiton ang dating lisensya kan JVTAP para sa na mag-operar ini o kaya ining bagong phase o portion kan ospital. Ikadua, kinakaituan digdi ang assessment muna kan Departamento de Salud sa mga ekipahes na kung saan dapat makapasar ang mga ini tanganing makapagtao serbisyo sa mga pasyente na unang bitan man sa pagdangog na nasa kontraktor mismo ang bilog na pag-asa kan ospital kung magiging available na tulis ini dahil ta sinabi man duman nakakaulang pa sa pag-soft opening ka ini ang kawaran pang tultul na supply ng pakuryente hali sa Aleco, kaya ngunyan duda pa ang JVDAP na mabuksan ini sa taon na ini kung sirin pa ang mga kaulangan asin prosesong aagihan kan Provincial Hospital. Karen Ala, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo.
Thank you so much, Karen. Saro pang bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Pading Al Armario. Kumpadring Al, marahay na hapon. Please go ahead. Duro diretso man giraray ang mga solar water system project na ko Bicol Party List bako sa nasa First District kan Albay kundi sa bilog na Bicol o Bicol wide. Sinabi ni Congressman Attorney Jill Bungalon na may budget na ini hari sa GAA o General Appropriation Act kanya na 2025. Dahil naman rason na ini maulang pa kay puwan na sa kumagi sa bidding process. Sa kunyan, mahiling sa mga barangay na ongoing ang mga project na ini na napapakinabangan naman kaniba ang mga natapos ng project. Duro diretso ini dahil sa royan kan mga priority project na kung Bicol wide. Alarmario, Thank you so much, Kumpadring Al. Mientras tanto, nasa linya man si Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Please go ahead. Yes, reparo pa talaga ang presensya kan illegal na droga digdi sa palibot kan rehiyon Bicol. Marireparo ini sa mga kantidad ng illegal na droga na nakakumpiskar ka na mga kapulisan sa malilain na parte ka na rehiyon. Talawag sa nakaya ni na sarong simana nakapag ang police Regional Office 5 ni nasa 5,066,000 ni na illegal na ng mga anti-drug operations na Pebrero 17 do 23 Naputol ang linya ni Joshua. Mientras tanto, sa Barreto, sa Detalles kan Barreta, sa Lado Nacional, sinabi ni Padre Francis Lucas, presidente kan Catholic Media Network, na mantinidong halangkaw ang tsansa ni Cardinal Luis Antonio Tagle na mapili bilang masunod na Santo Papa. Sigun sa iya, dakul ang tsansa na bako taga Europa ang masalida digdi, kaya may tsansa si Tagle dahil si Tagle digdi alagad dahil siya nagpipredict. Sinabi pa ni Lucas, nagpoon ang Vatican sa paghanda en kaso magladaan kondisyon na pangsalud ni Pope Francis. Baltadahan taan na putol na report ni Joshua Bino. Joshua, go ahead. reparo pa talaga ang presensya kan illegal na droga digdi sa palibot kan rehiyon Bicol. Marireparo ini sa kantidad ng illegal na droga na nakakumpiskar kan mga kapulisan sa pinagkukondisyon nindang anti-illegal drug operation sa manlaylay na parte kan rehiyon. Sa loob sa nakaya ni na sarong simana, nakapagkumpiskar ang Police Regional Office 5 ng nasa 5,066,000 kantidad ng illegal na droga sa mga operasyon na ikinondusir pagpoon Pebrero 17, sundo Pebrero 23, 2025. Ang mga operasyon man na ini, iyo ang nagresulta sa pagkaka-arestar ng 37 nga individual, sharing man pagkakakumpiskar ng nasa 745 grams ng shabu, as in 3.97 grams ng marijuana sa malaylay na parteka na Region Bicol. Sa mga probinsya as in syudad, Naga City ang nakapag-record na may pinakahalangkaw na nakumpiskar na kantidad ng illegal na droga na minapakol sa 3,550,000. Dinundan kan probinsya kan Camarines Sur na may 629,734 pesos. Probinsya kan Albay nakakumpiskar man digdi ng sobra 382,000. Masbate sobra 319,000. Camarines Norte nasa sobra 106,000. Asin Catanduanes na may 102,000 na kantidad ni nakumpiskar na illegal na droga. Asin pinakadiit sa probinsya kan Sorsogon na may nakumpiskar na kantidad 10,200 pesos. Kung kaya may hiling, may reparo, barakan mga operasyon ini na talagang day panapupundo ang presensya kan illegal na droga digdi sa rehiyon. Dagdag na balita, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua.
Bueltadahan tan detalyes kan bareta sa lado nasyonal, maisog na sinimbag ni bagong Presidential Communications Office Undersecretary asin Palace Press Officer Abogada Claire Castro ang pahayag ni dating Presidente Rodrigo Duterte na pasiring alegado sa diktadurya ang Marcos administration. Sa ambus and interview kay Castro sa Malacanang, sinabi kaining pang-iintriga sana asin kulang sa ebidensyas ang mga pahayag kan dating presidente na diktadurya. Mismong si Duterte ang nagsabi na kan fiscal pa sana ini eksperto na sa pang-iintriga asin pagtatanom ng ebidensyas asin napatunayan ini sa panahon ni dating Senadora Leila de Lima. Wala ning ibang aasahan sa dating presidente kundi ang maggibo ng intriga asin magtanom ng mga ebidensyas. Katakod naman sa pahayag kang kampo kan mga Duterte na talagang desidido ang administrasyon na i-impeach si Vice Presidente Sara Duterte. Sinabi ni Castro na opinyon ini kan ibong dahil sa pirang beses ng ipinahayag ni Presidente Marcos na habo niya ning impeachment. Alagad dahil nakalusot ang impeachment complaint, sinabi ni Castro na nahihiling kan gobyerno ang tunay na motibo kan mga suportadores kan mga Duterte ang makoagiraray ang kapangyarihan. Nanindugan si Representante Joel Tsua, membro kan House Prosecution Panel na bako sa na basta mandato kan konstitusyon, alagad ka na bilog na banwa ang Pilipino ang tulos na pag-aksyon asin pagdangog kan Senado sa Articles of Impeachment na ipinagsaangat kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Ipinarumdum niya na nagbilog kan konstitusyon ang mismong mga Pilipino. Alagad pigre-respeto niyan opinyon ni Senate President Chis Escudero na ang aktual na impeachment trial ang posibleng magpuon sa pagbubukas kan 20th Congress sa bulan ng Hulyo kaining taon. Nanindugan siya sa posisyon na forthwith o dapat na tulis punan ang pagdangog. Daiman dapat pa maghalat na magpaapod ng special session ng presidente para maghiro ang Senado. Nag-defense man si Tsua sa pahayag ni Escudero na binitin kan Kamara ang tulong impeachment complaints ninduang bulan. Paliwanag niya, siguro ninda na ang isasaangat na impeachment complaint ang makusog asin may matibay na ebidensya para dai masayang. Sinabi pa niya na ang primerong impeachment complaint ang may 23 na articles of impeachment asin kun ini ang sa indang ibinaba sa Committee on Justice, dainin na matatapos ang pagdangog asin aabutan kan pagsara kang 19th Congress. Mantang anduang iba pa, ang halipot ang basihan kan reklamo. Mabueltan detalyes kan mga bareta, pakalis ka nagkapirang pagirumdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo din gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor.
Diretso kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Welcome sa Puwersas Armadas kan Pilipinas ang pagbisita sa nasyon kan French aircraft carrier na Charles de Gaulle na parte kan Mission Clemency 25 kan French carrier strike group. Sigun kay AFP spokesperson Cornel Francer Margaret Padilla, makasaysayan ang pag-abot kan barkong Charles de Gaulle dahil ini ang kainot-inuting pagbisita kan sarong French aircraft carrier sa nasyon. Sinabi ni Padilla na ipapahiling ini sa ikawalog pag-ensayo sa commitment kan Pilipinas sa France sa interoperability asin pagkapakasug kan alyansa kaini sa mga kaalyadong nasyones. Bilateral asin multilateral cooperations siring man ang defense industry asin iba pa. Ini ang sentro kan pag-ururon ninda Defense Secretary Attorney Gilbert Gibo Teodoro Jr. asin Japan Defense Minister Nakatani Jen sa pagbisita sa nasyon. Kasuhapon binisita kan opisyal ang duwang base militar kan Pilipinas siring man ang mga pasilidad kay ni sa Luzon, partikular ang Basa Air Base sa Florida sa Pampanga asin Wallace Air Station sa La Union. Ipinahiling ni Teodoro kay Minister Nakatani ang operational capabilities kan Pilipinas asin nagpapadagos the defense initiative sa Basa Air Base. Binisita man ni Minister Nakatani ang Air Defense Simulation, War Gaming Center asin mobile radar installations sa Wallace Air Station na may importanteng papel sa pag-ensayo asin estratehikong pagplano. Sa ibong kaini piglidaw ni Teodoro na ang pagbisita kan Defense Minister kan Japan, dainin kinaaraman sa pinagratifikaran na Reciprocal Access Agreement sa pag-ultaran kan Pilipinas asin Japan. Mientras tanto, sinaluduhan ni Vice Presidente Sara Duterte ang mga soldados makalis na lapagon kaini ang leader ng New People's Army na si Mirna Solarte alias Maria Malaya. Nagadan ang nasabing NPA leader sa sarong inkwentro sa bulod na partikan Sitio Tagulahi, Barangay Pianing, Butuan City sa Agusan del Norte, sigun sa 4th Infantry Diamond Division Public Affairs Office. Sinabi ni Brigada General Arsenio D.C. Sandoral, Commander kan 901st Brigade na si Solarte, ang top leader asin sekretaryo kan Communist Terrorist Groups, Northeastern Mindanao Regional Committee asin miyembro kan Political Bureau kan Communist Party of the Philippines. Sa iba pang bareta, nakatapos na ang COMELEC ding 60% sa pag-imprenta kan mga balota na gagamiton sa nag-adang-adang na eleksyon. Sinabi ni COMELEC Chairman Abogado George Erwin Garcia na pwedeng sa Marso 20 matatapos ang pag-imprenta kan gabos na balota. Iguning 44 milyones na naimprenta sa kabilugan na 72 milyones na kaipuhan na balota. Pwedeng sa Abril 14 naman matatapos ang manual asin automated verifications kan mga balota. Maski nahahampang sa temporary restraining order sa korte ka nakaaging mga bulan, on track pa man giraray na maaabot ang target date. Mientras tanto, nakadulag ang nagkaperang Chinese-Philippine Offshore Gaming Operators o POGO workers na dinakop sa Pilipinas mantang pigdi-deport dahil sa layover na rota pabalik sa China. Sigun kay Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Winston Jan Casio, dahil niya maitataon eksaktong numero kan mga nakadulag alagad na beripikar ang mga report nin pagdulag dahil sa mga connecting flights. Nakikihuron man si Casio sa deportation implementation Deportation Implementation Unit kan Bureau of Immigration na daipagtugutan na magpaluwas ning deportation order na igwaning layover ang gabos na tickets kan sarong foreign national na i-deport. Mientras tanto, ginibo ang pagsumpa kan veteranong journalist na si Jay Ruiz ngunya na Lunes bilang bagong sekretaryo kan Presidential Communications Office. Pinanginota ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpasumpa kay Ruiz
kan na PCO. Sigon sa report kan Palasyo, siniguro ni Ruiz natutuldukan kaini ang pagpapalakop ni mga fake news asin maitaw ang totoo mga impormasyones manungod sa mga proyekto kan Marcos administration. Mantang presente man sa aktibidad bilang pagpapahiling ni suporta ni Cesar Chavez, dating sekretarya kan ahensya. Sa katakod na bareta, papakusugon kan bagong Presidential Communications Office ang pagtaon ng impormasyon sa publiko sa mga programa kang national government para sa mga Pilipino. Pahayag ini ni PCO Secretary J. Ruiz kan haputon kung ano ang mga tututukan niya sa pwesto kasunod kan opisyal na pagsumpa kasubagong aga. Sinabi niya na nagusto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na maipamati sa publiko na nasa likod nindaan gobyerno. Importante na informado ang publiko, tanganing informado ang desisyon sa saindang mga gigibuhon. Dagdag pa niya na dakol na mga programa ang kaipuan maipaaram sa publiko para ma-maximize ang mga beneficios. Ehemplo digdi ang paharong, scholarship, programang pangsalud asin iba pa. Afera kay ni tututukan niya ang paglaban sa fake news. Asin kaipuan na magkaigon ng public information responsibility. Sa presenteng sitwasyon na kadako na nagpapaluwas din sala asin peking bareta, mas lalo na dapat napakusugon ang mga lakdang kontra digdi. Mientras tanto, inumaw kan mga kongresistas ang naging lakdang ni Criminal Investigation and Detection Group Chief General Nicolas Torre III sa paglaban sa fake news. Partikular digdian sa iyang pagsaangat ning reklamo laban sa Cebu-based vlogger na nagpalakop nin salang impormasyon. Sinabi ninda Representatives Robert Ace Barbers, Bienvenido Abante, Zia Alonto Adyong, Paulo Ortega, asin J. Conghon na maray ang naging lakdang kan opisyal na pagtabang sa publiko na malabanan ng fake news. Matatandaan sa rong social media post ang pinalakop kan vlogger na pigisabing na ospital ang general kasabayan sa rong litrato kan nakaigda na pasyente na may pandok ni Torre. Mientras tanto, pigimidbid kan Philippine National Police ang importanteng papel kan barangay sa saindang pinakusog na kampanya kontra illegal na droga. Segun kay PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil, ini ang dahilan kung kaya dapat suportaran asin pakusugon ang mga Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC na makatabang sa intelligence gathering kan mga pulis. Tinaawan doon kan PNP Chief na nagsiserving frontliner ang BADAC sa indang anti-drug operations, partikular na sa pagbabagong buhay kan mga user asin pusers. Ini man ang nagiging mata kan mga otoridad manungod sa mga illegal na drogang pigwabagsakan sa mga komunidad na nagiging dalan para malabanan ini. Mientras tanto, kasunod kan triumfo na nako akan Pilipinas na matangkas sa gray list kan Financial Action Task Force, sinabi ni Finance Secretary Ralph Recto na nakatutok mo niyan ang gobyerno para sa Road to A na target ng nasyon. Segun kay Recto, sunod na agenda mo niyan kan gobyerno na ilangkaw ang credit upgrade kan Pilipinas hali sa mga international credit ratings agencies. Ang masalangkaw na credit rating ang kapareho nin mas paborabling lending terms, masalangkaw na foreign investments asin mas mapapagayon ang pamumuhunan sa nasyon. Sangun yan, pugol kan Pilipinas ang BBB plus rating hali sa Standard & Poor's, Baa2 kan Moody's asin BBB hali sa Fitch Ratings. Mientras tanto, welcome para kay Representante Rolando Valeriano ang desisyon kan Commission on Elections na magpaluwas din polisiya para sa pagkondukta ng election surveys. Sigun sa iya, magayon ang lakdang na ini para masiguro ang accountability as in transparency sa mga nagpapasurvey, ngunya na nagpaparanian pirilian. Naglalaw man kongresista sa lakdang na ini kan COMELEC para mapugulan ang pagpaluwas din mga peking survey result. Pangapuno naman kaini sa publiko and kaso may nahiling na pagbalgar sa mga pulisya kan COMELEC, tulos na i-report sa poll body. Segun sa orden kan COMELEC, obligado na ang gabos ng mga survey firms o company na magparehistro bago mag-gibo ng pre-election surveys. Kaipuhan man na isa publiko kung sisa ay nagfundo sa sarong survey.
Bareta sa ibang nasyon. Mantinidong conscious ang leader kan simbahan Katolika na si Pope Francis sa ibong kan kamatayan kay ni. Ang Santo Papa ang presenteng pigbubulong ngunyan sa Gemelli Hospital sa Roma makalis ang komplikasyon sa sayang respiratory system asin nahilingan pa ning senyales ning kidney failure. Kinonfirmar mismo ni Padre Gregory Ramon D. Gaston, HTHD, Rector kan Pontificio Colegio Filipino sa Roma, ang Santo Papa ang presenteng conscious sa ibong kang kritikal na kondisyon ni Pope Francis. Positibo kaining dai siya perming nagkakaturog asin padagos na pigtauan kan kaipuan na oxygen sa lawas. Sinabi pa ni Father Gregory Ramon D. Gaston na nagtripon ang nagakapira sa luwas kan Gemelli Hospital para ipangadyan pagrahay kan Santo Papa. Ang mga lokal na simbahan, diocese sa Sinmaging an Roma, ang may kanya-kanyang mga aktibidades o inisyatibong ipangadyi para sa ikakarahay kan Santo Papa. Bareta sa Ladukan Sports, nakatutok mo niya ang atensyon ni Gilas Pilipinas head coach Tim Cone sa FIBA Asia Cup nagigibon sa bulan ni Agosto sa Saudi Arabia. Kasunod ini kan pagkakadaog ninda sa last window kan FIBA Asia Cup qualifiers sa score na 87-70. Inako ni Cone na nabantayan kan tall block si Justin Brownlee as sinaging dakulang agyat ang kawaran ni Kai Soto dahil sa injury. Sinabi ni Cone na dakul sindang naukudan sa magkakasunod na daog sa Chinese Taipei sa New Zealand kung sain magibusinda nin mga adjustments. Sa pangarang ka nagsururat ka ng informasyon sa pamamayo asin direksyon ni News Director Mardela, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Tatanems Flora sa Control Technical sa IT si Jerome Nico Martinez, kasabay si John Lloyd Lachica asin Michael Angelo Sinforoso kan Kat Kalades. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhain hapon. Kung ikaw ay edad 50